Abashuubuzi aba nibagira ngu bakaabaire nibakora sente kwonka ahabw'embeera mbi y'akatare tibakitunga magoba. N'omuntu n'omundu nane empu kugura ebitookye n'empuuza ya siringi bibiri wateeka 2000 2000 kuteekaho aho wakireeba na wamara ebiro bishatu n'enkumi ezi n'enkumibiri. Akatare ebyondo nobireeba kandi ekindi itwe twaba nitushaba gavumenti neija etuhurire etuyambeho mbwenu etukorere akatare kaitu katereire. Boona nibongyera bagira ngu obwahati ebitookye bishuumiire kimwe ngu kandi abahingi nibakibaseera. Hariho ekizibu kukihika omu tuteerera omuranga na munonga tubanza kuteerera nk'abahooza tuteerera ba tawuni kiraaka. Tukateerera tawuni kiraaka yatugira ngu noreeba Janet akatwoherereize emotoka egyo erikuguma neeyoora kasasiro kwonka tinkumanya yaakubaire neeba eri aha buri izooba kikaabaire nikituyamba. Kandi aha kikwataine n'ebinanka n'ebi ebyondo buri izooba nitutayo omuranga buri izooba nabo bonka nibarabamu aha bakireeba. Tubagira ngu akatare aha hatingukire mutuyambe muhatukorere bagira ngu nibakukakora. Obwahati ekitookye kikye omu katare nikigura ahagati ya shiringi 5000 hamwe na shiringi kashanju kandi ekihango munonga nikigura ahagati y'omutwaro gumwe hamwe n'omutwaro gumwe n'ekicweka. Gashakwa Praise n'owamaani.